ngo hagla kamo lukrok bisas khlai upar wala kaisa saiman nai upar wala ang botham kरै tok tham kरै ang tangi an nogo phaya tongai ba tumung botham tong gai upar wala kaisa saiman nai Guru sopakya nogo Mia sopakya mia dibra me dibro dibong tutiya koita ni jora rogo sara dosta tabo nang bai bak suno khalangnai takhu koilas debruma hoito ba Rajasthan hoito ba unko bini mangka thai nang bai bak thangni nogo phirokliya mangka thai nang to tubna kok tungmani tabsu jora tamni bagi tubjal gya nang saijung tamni ya khali fekya abo ngai ang ko je got nang ma hoite lo dar je kamai thang hoite ang kharmang ang da bo haing thana hnai kharmang to phang malik no phun khairo go sar kitchen nagar dan dara no just kem no just ta khaigar de tu de ang tai go yang sokpali ang tirbra sokpajak nang khai emne ni sar ta o factory go thangman tlangmani lukurok kok siljawo tomung no bono oroni tikhle tu ke bini chere rong tu fekai kebe bonar jangnai kebe chere ro hojangnai okok siljawo nung tomung no tlangnani musung ya tu da tlang na sekama oider na tamo asol ko ang kai ang sekmana ni tlang ya ang ebre tlang na musung ni tlango dara no ang sahyung ni logi kri ni ngai iko chin parani da ko trin logi soka bokai সময় kri tabuk thangmaya ang tabuk thangya thangai pore din thangnan sao ngai darano soka norgle taisi hindi maniba taisa chokori borok himgar de dara angbai o bor rong na khlainani jabri tong garden rok nei ang somani bor thangli angkai darano sao da ko ang thangjin hne bonang phun khai ko sari ko taisa da ko ang thangjin sao bo ngai ajiri siri phakia bonang otobai thangina hamoi krai ajiri siri phakia thana bobo ngai an nogo phaiei mai tisai nonglai kata ang donatoi bongni nukhungni bakhaktei sakapla ko babu to sia wan ko bomaya hindi bomaya bon bothang tang khai ni hne okok rok sakapla anoda ang nukhungni bakhaktei bin serai sai tong sungma krai sama krai bin serai sawo sibu sia ko bungku ya bon tang hen tu ni kaka nang sumna phai sumna tong khani okok rok sakapla sama krai borok sama krai hima krai akok যেটা নংনি বখাকতে তাবো ককসিলতে টংখা লুকুরো বতমুনো ত্লাংনানি কেবা অরেনি চেরে রং তুই ফাই